magluto ti ginataang laing. Tatinaw di nga luto ka farmers, lutong Ilocano ngamin. At tamatan kat lutong Bicolano. Tani papangkukan, half foreigner kan, half Bicolano. Ay, jak lang gaya. So nakot, half Ilocano kan, half Bicolano. Si kayo nga agon sa Bicol, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Tano ka na kay updated TV video. Nagrugi tayo nga gluto. Yung mo na nga ikabil tayo takot, lasuna, bawang, layakan, sili. Antay nga iniwa di sili tatnohan unay nga nagasang. Ngam dagi di Bicolano kat kay kayat dati nagasang. Tata ikabil tayo detoy karne ti baboy, mabalin pa'y kumati, udang ken dilis nga may sagpaw. Nuadda. Urayan tayo nga maluto detoy karne. Naluto detoy karne at tayo sa runo tayo detoy aban. Ti Ilocano na detoy kat aba, timot Tagalog na kat gabi, timot Bicol na kat natong. Antay nga kiwaran tanohang nga nagaton, yuray tayo lata nga maluto detoy aba. Kaparmers ti Ilocano kat mahilig ti binagungan, timot Bicolano kat mahilig ti ginataan. At takot mabalintay nga ikabil detoy gatanan. Yoray tay lang nga maluton kaparmers.